Cyn paratoi unrhyw fwyd, gwnewch yn siŵr eich bod yn gwisgo ffedog lân. Chwallt hir yn ôl a thynnu unrhyw emwaith cyn paratoi bwyd. Mae'n bwysig eich bod yn golchi eich dwylo'n dda cyn cyffwrdd unrhyw fwyd neu offer. Cynwch ofal wrth drin a defnyddio cyllyll miniog. Dylech orchuddio unrhyw doriadau yn y croen gyda phlaster glas wrth baratoi bwyd. Pech a pharatoi bwyd os nad ydych yn teimlo'n dda. Cewch arwynebau'n lân a thaclus wrth baratoi bwyd. Glahewch yr arwynebau gan ddefnyddio chwistrellau i ladd bacteria cyn gweithio gyda bwyd. Mae angen i chi fod yn ofalus iawn wrth ddefnyddio offer trydanol, plygu a socedi. Gwch yn siŵr eich bod yn cael caniatâd oedolyn cyn defnyddio unrhyw offer trydanol. Mae hylif sydd wedi colli ar y llawr yn beryglus. Dylech ei lanhau ar unwaith. Wrth dorri papur a neu decstiliau yn y dosbarth, byddwch yn ofalus wrth drin a defnyddio siwrn miniog. Mae technoleg batic yn defnyddio cwyr poeth. Byddwch yn ofalus iawn wrth roi'r cwyr poeth ar eich ffabric. Pheidiwch â symud cynhwysydd y cwyr nes bydd y cwyr wedi oeri. Byddwch yn ofalus iawn os byddwch yn defnyddio haearn smwddio poeth, enghraifft wrth drosglwyddo lluniau i ffabrig. Peidiwch â gadael haearn smwddio poeth a'i wyneb i lawr. Rhowch yr haearn i sefyll ar ei waelod bob amser. Yn aml iawn, gwehyddu papur yw gwehyddu un stribed o bapur dros ac o dan stribedi eraill o bapur mewn grid. Gawch lunio a chreu amrywiaeth mawr o gynhyrchion gan defnyddio papur lliw wedi'i wehyddu.